Уӕ бон хорз, Осетия, Ирыстон! Стыр бузныг уӕ равдыстытӕн. Ирон адӕмӕн сӕ культурӕ, сӕ истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ уарзын кӕнут ӕмӕ уын мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Бирӕ рӕстӕг дзуапп кӕмӕн агурын, ахӕм фарст мӕнмӕ дӕр ис. Зӕгъут-ма, ӕцӕгӕйдӕр гуымирытау дуртӕм ӕмӕ бӕлӕстӕм кувӕм? Тынг арӕх фехъусӕн вӕййы уыцы цӕстӕнгас, хатт нын ӕй цӕстмӕ дӕр бадарынц, дуртӕм ӕмӕ къутӕртӕм кувут, зӕгъгӕ. Тынг дӕсны нӕ дӕн, фӕлӕ мӕм рӕдыд хъуыды кӕсы. Зӕгъут-ма, сымахмӕ та куыд кӕсы? Кӕй бон у, уый хорзӕх фӕуӕд. Кӕд уӕ арфӕйы аккаг стӕм, уӕд нын ӕхсызгон у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕ фарст ахсджиаг у. Нӕ зонӕм, ӕрӕмвӕнд уыдзыстӕм ӕви нӕ, фӕлӕ ӕнӕтӕлтӕгдзинадӕй рӕстӕнгас дзуапп ссарыныл бацархайдзыстӕм. Историйы сыфтӕ куы рафӕлдахӕм, уӕд базондзыстӕм, Хуыцаумӕ бакувыны бынат равзарын рагӕй дӕр хуымӕтӕг хъуыддаг кӕй нӕ уыд, уый. Кӕмфӕнды нысангонд нӕ цыд, зӕгъӕм, раг Уӕрӕсейы, цӕмӕй аргъуан саразой, уый тыххӕй-иу сыгъдӕг бынӕттӕ агуырдтой, ӕвзӕр ӕлгъыст бынӕттӕй сӕхи хызтой. Нӕ сӕ уыд аразӕн, зӕгъӕм, раздӕр абана кӕм уыд, йе зынгирвӕзт ӕмӕ тугкалд кӕм ӕрцыд, уымыты дӕр. Хуыцаумӕ бакувынӕн бынат агурӕг ӕрвыстой, лӕдзӕходтӕ кӕй хуыдтой, уыдоны. Уыцы ном сыл ныффидар, бӕласы уистӕй кӕй пайда кодтой, уый тыххӕй. Уӕдӕ лӕмбынӕг кастысты хӕдзарвосы ахастмӕ дӕр. Афтӕ-иу хъомдонӕй дыгӕрдыг фыццаг хатт куы рауагътой, уӕд-иу кӕм ӕрхуыссыдаид, уыцы бынаты дур ӕвӕрдтой. Ирон адӕмӕн дӕр сӕ куывддон бынӕттӕ кӕмфӕнды арӕзт нӕ цыдысты. Кӕд нӕ фӕнды ирон дины кой кӕнын, уӕд фыццаджыдӕр хъуамӕ ӕмбарӕм, дины уырнынондзинӕдтӕн сӕ райдиан кӕцӕй у, цавӕр къӕпхӕнты сӕрты рахызтысты адӕм, цавӕр этаптӕ уыдис дины райрӕзтӕн. Сӕ райрӕзтыл дӕр баст сты нырма уартӕ адӕм куы цардысты фӕндзай мин азы размӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ цы алыгъуызон уырнондзинӕдтӕ, уыдоны ахуыргӕндтӕ дӕр ӕмӕ адӕм дӕр хонынц хицӕн нӕмттӕй. Цавӕрдӕр ӕнӕуд дзаума, предметмӕ табу кӕнын ӕмӕ йӕ алӕмӕты ӕууӕлтӕй хайджын кӕнын, кувын ӕм. Бӕлӕсты, ӕнахуыр дурты, сырдты буары хӕйттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕн удгоймаджы миниуджытӕ раттын, уый фетишизм хуыйны. Дурӕн ома ис уд йӕхицӕн, ӕмӕ уыцы уд чи у, дур чи у, нӕ, уый дын ӕххуыс кӕндзӕн, цыдӕр архайдзӕн. Мӕ уыдӕттӕ сты тынг рагон хъуыддӕгтӕ. Кеныр ирон адӕмы кой кӕнӕм, уыдонимӕ бастӕй нӕ, уый кӕмдӕр растдӕр нӕу. Ирон лӕг дуртӕм нӕ кувы. Нӕдӕр къӕдзӕхтӕн кувӕм, нӕдӕр хъӕдтӕн кувӕм, нӕдӕр бӕлӕстӕн кувӕм, нӕдӕр дуртӕн кувӕм. Уыдон иууылдӕр сты гӕды ныхӕстӕ. Цӕвиттон, ирон адӕм ирон цӕмӕй сты, нӕ национ удыхъӕды хуыздӕр миниуджытӕ цардхъом цӕмӕй сты, уый у нӕ фыдӕлты дин. Ирӕттӕ фыдӕй-фыртмӕ куывтой ӕмӕ кувынц Дунесфӕлдисӕг ӕмӕ Дунедарӕг Иунӕг кадджын Стыр Хуыцаумӕ, стӕй йӕ фарсмӕ уӕвӕг зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм. Цыфӕнды дӕр куы уа, уӕд ӕппӕты фыццаг ирон адӕм Хуыцауы ном ссарынц. Еныр кувгӕ-кувыны афтӕ нӕ фӕдзурӕм, мах Хуыцаумӕ кувӕг адӕм стӕм, йӕ ном ссарӕм. Хуыцауыл сӕхи бафӕдзӕхсынц, Хуыцауӕй хӕрзтӕ ракурынц, дӕхи хорзӕх, де сконд зӕдты мӕ дауджыты хорзӕх. Уый иу хъуыддаг, иннӕмӕй та арӕх ӕмбӕлы, Хуыцауы ном куы ссарӕм, уӕд афтӕ нӕ фӕзӕгъӕм, ӕмбал кӕмӕн нӕй, зӕгъгӕ. Иунӕг кадджын, цытджын Хуыцау. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ алы хъуыддаг дӕр йӕ бынаты сбады, йӕ гаччы. Ирон адӕймаг равзары бынат, йӕ зӕрдӕмӕ гӕсгӕ рӕсугъддӕр чи у, бирӕ хатт хӕлттӕ дӕр аппарӕм ӕмӕ снысан кӕнӕм, нысан скӕнӕм, зӕгъӕм, ӕнӕ ацы ран кувӕн ис. Мах уыцы дурмӕ бацӕуӕм дуры раз ӕрлӕууӕм ӕмӕ дуры разӕй акувӕм, кӕмӕ нӕ фӕнды кувын, уымӕ. Ома ирон адӕм куырмӕджы дуртӕм, бӕлӕстӕм, хъӕд ӕмӕ ӕлыгӕй конд алыхуыз гобитӕм нӕ кувынц. Ирон адӕм незамантӕй фӕстӕмӕ сӕхи нымадтой Хуыцауы сконд адӕмыл ӕмӕ уымӕн табу кодтой. Кавказӕгты цард иртасӕг ахуыргӕндтӕ дӕр уыцы миниуӕг иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бафиппайдтой. Миллер дӕр фыссы, ирон адӕймагӕн, дам, Хуыцауы ном ӕппынӕдзух йӕ мӕт. Ӕмӕ арӕх фӕзӕгъы Хуыцауы хорзӕх дӕ уӕд, кӕнӕ Хуыцауы хорзӕх ссар, ӕмӕ зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ сӕ фылдӕр сты ӕргом, сӕхи равдисынц. Ӕмӕ цы хуызы равдисынц, цы бынаты, цӕмӕй уый рох ма уа, уый тыххӕй бынат кӕнӕ дур сӕ зӕрдыл бадарынц. Ахӕм бынат у, зӕгъӕм, Хетӕджы къох. Кӕддӕр дзы зӕгъынц, Уастырджи йӕхи раргом кодта, ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ ирон адӕм уыцы хъӕдмӕ цӕуынц бакувынмӕ. Арӕх афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ чидӕртӕ уыцы къох, бӕлӕстӕ, кӕнӕ та ма Хетӕгӕн йӕхи дӕр сыгъдӕг, ома святой схонынц. Уый мах дуне ӕмбарынад ӕмӕ уырнынадмӕ ницы бар дары. Уӕлладжыраг Хъараты Гавры фырт Таймураз уыцы зондахастыл хӕст у, ӕмӕ йӕ чи бафӕрсы, уыдонӕн дӕр ӕмбарын кӕны, зӕххыл цӕуӕг адӕмӕн, къудзитӕн, бӕлӕстӕн табугӕнӕг не сты. Ам бӕлӕстӕм ничи кувы. Ам кувынц Уастырджимӕ. Цӕй тыххӕй Уастырджи баххуыс кӕна, ӕндӕр бӕласмӕ хъуамӕ куыд бакува, йӕ уӕлӕ бӕлас баххуыс мын кӕ. Ам Уастырджимӕ кувынц. Уастырджи зын сахат куыд баххуыс кодта Хетӕгӕн, афтӕ адӕмӕн ды куыд ӕххуыс кӕнай, афтӕ. Хетӕг хуымӕтӕджы адӕймаг уыди. Хуысын бакодта Уастырджи, уый дӕр Хуыцауы руаджы. Ӕндӕр Уастырджимӕ дӕр ӕвӕццӕн уыйбӕрц тыхтӕ ӕмӕ хъарутӕ нӕй, фӕлӕ Хуыцаумӕ Уастырджи баххуыс кодтой ӕмӕ мӕнӕ ам сывзӕрд уыцы къох. Хетӕджы къох, йӕ уыцы хъӕд, йӕ уыцы бӕлӕстӕ сты бирӕ бынӕттӕ иу, кӕцы ран мах Уастырджи ном ссарӕм. Йӕ уыцы къох махӕн йӕхуыдтӕг ницы у. Хетӕг йӕхуыдтӕг дӕр махӕн ницы у. Хетӕгмӕ кувӕн нӕй. Хетӕг уыди хуымӕтӕг адӕймаг. Йӕ уыцы хъӕдмӕ мах бацӕуӕм уымӕн, уым Уастырджи чи у, нӕ уый йӕ тых равдыста нӕ ӕмӕ баххуыс кодта Хетӕгӕн. Ӕмӕ дзы адӕм дӕр цӕуынц ӕмӕ курынц сӕхицӕн, цӕмӕй Уастырджи нӕ ма рох кӕна, цӕмӕй ӕххуыс кӕна ирон адӕмӕн. Кувын сын мӕн кувдзысты, цалынмӕ зӕххы цъарыл ирон лӕг йӕ къӕхтыл цӕуа ӕмӕ улӕфа, уӕдмӕ йын кувдзыстӕм. Уастырджийӕн ахӕм стыр кад кодтой, уыйбӕрц ӕгъдау ӕмӕ йын аргъуц лӕвӕрдтой, ӕмӕ йын йӕ бынӕй къалиу нӕ, фӕлӕ сыф рахӕссын дӕр нӕ уӕндыдысты, зӕгъы Габты Валентинӕ. Кӕд абон Алагиры цӕры, уӕддӕр йӕ сабийы бонтӕ бирӕгъзӕнджы арвыста. Йӕ зӕрдыл цы цаутӕ лӕууынц, уыдон дӕр уым ӕрцыдысты. Мӕ фыдыфсымӕр мын Толла радзырдта, дӕ фыд та молодой уыди афтӕмӕй, мӕ дам, кусарт ка кодтам, нӕ? Уӕд дам кӕсӕм, ӕмӕ нӕ фыд чи уыд, уый бадгӕ кодта дзуары бын. Йӕ зӕрдӕ бахъарм ис. Ирон худтӕ, нӕ? Ӕмӕ сын ӕвӕццӕгӕн счъилтӕ уыди. Мӕ хиом ныххаудысты бӕласы сыфтӕй. Мӕ не мбарынц хабары, ӕмӕ йӕ раластой. Къуыри йӕхимӕ нӕ цыди. Пысылмон хъӕу ӕмӕ дзы фӕрсӕг уыдис. Мӕ нырвыстой, мӕ сын афтӕ зӕгъы, тагъд кусарт арӕвдз кӕнут ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ аласут дзуар бынмӕ. Ӕмӕ, дам, кусарт ка кӕнат, нӕ, уӕд ын йӕ дзаумӕттӕ йӕхицӕн раласут, мӕ йӕ уыцы хъарм цармӕ ӕрбатухут. Мӕ, дам, ӕй уӕд уӕхӕдӕг фендзыстут. Афтӕ куыддӕр бакодтой, нӕ ӕрбатыхтой, афтӕ рабадтис. Мадам, мӕ фыдыфсымӕр зыдта, мадам, кӕм, дам, дӕн, кӕ? Мадам, схабар ссыди. Мӕ федтой, действительно, это худы дын хаудтой сыфтӕ. Мӕ уымӕй хатыр ракуырдтой. Хетӕджы Уастырджийы кувӕндон быдыры ис, фӕлӕ ирон адӕмӕн сӕ дзуӕрттӕ фылдӕр уӕлхох сты. Рӕсугъд, сыгъдӕг ӕрдхӕрӕн рӕтты. Зӕгъӕм, мыггаджы найфат уӕллоз арӕзт ӕрцыд ӕмӕ йӕм зын цӕуӕн у, уӕд-иу хистӕр йӕ хӕдзары ӕртӕ кӕрдзыны скӕнын кодта ӕмӕ-иу сӕ кӕстӕртӕн кувӕндонмӕ арвыста, цӕмӕй йӕ дӕлдӕр ӕнцонвадат ранмӕ ӕрхӕссой. Уыцы чъиритӕ хуындысты хатыргур чъиритӕ. Дзуарӕй-иу хатыр ракуырдтой ӕмӕ-иу уыцы хатыры фӕстӕ райстой уыцы кувӕндонӕй ӕртӕ дуры, стӕй кӕрдӕг мӕр. Кӕрдӕгмӕр уый уырыссагау дёрн. Ног кувӕндон-иу кӕм арӕзтой, уым-иу тала-иу ныссагътой, уый размӕ ӕртӕ дуры нӕу уыцы нӕу, уыцы дёрны-иу сӕ бавӕрдтой ӕмӕ ӕртӕ кӕрӕдзийы сӕрыл ӕртӕ дуры. Йӕ уым цы хур уыди, уым цы зӕхх уыди ӕмӕ уым цы дон уыди, уыдон символ уыдысты Ёсыртӕ дуры. Мӕ сӕ кӕрӕдзийы сӕрыл сывӕрдтой мӕ ӕртӕ чъирийы хуызӕн. Афтӕ Цогойты мыггаг Луарӕй Уналмӕ дуртӕ ӕрхастой, ныссагътой дзы кӕрдӕгмӕр ӕмӕ тала дӕр. Ӕвзӕр курага разынд. Фӕлӕууыдысты 2000 ӕвддӕсӕм азмӕ, цыппарыссӕдз азы. Бӕлас куы бахуси, уӕд та ногӕй фӕстӕмӕ Луармӕ цӕуынмӕ байдыдтой. Ерортӕ Мыкалгабыртӕ уынутӕй фӕцӕйцӕугӕйӕ галиуырдыгӕй Хъасарайы комы. Мӕ уый дӕр йӕ кувӕндон уым нӕй, фӕлӕ кувӕндон ис хохы ӕмӕ Уырдыгӕй дӕр уырдӕм ӕрхастой, уырдыгӕй дӕр уырдӕм ӕрхастой ӕмӕ уым скодтой ног кувӕндон. Дурӕй хӕстӕгдӕр нӕм ницы и, хъӕд дӕр афтӕ. Мӕ нӕ раздӕры кувӕндӕттӕ уыди хъӕдӕй ӕмӕ дурӕй конд. Мӕ уӕд ӕй хъуамӕ нӕ кувӕндон ма барӕсугъд кӕнӕм, цыдӕр хызон нын ма уа йе мӕсыгы хуызӕн, йе ӕндӕр еды хуызы. Мӕ бӕрӕг уа ӕмӕ йӕ адӕм зоной нысанӕн. Мӕнӕ йой Йосы бынат у, зӕгъгӕ, ӕмӕ йом фӕкувӕм. Мӕ цас фылдӕр кувой, ма арӕхдӕр кувой, уыйбӕрц кувӕн бынӕттӕ фидардӕр кӕнынц. Дур кӕнӕ бӕлас нымадтой куыд нысан, афтӕ. Иннӕмӕй та уыди ахӕм худисӕн дур. Йӕ ныр кувӕндонӕн йӕ арӕн кӕм уыди, уым-иу бӕрӕг дур сӕвӕрдтой. Ӕмӕ йӕ ныр уыцы арӕны сӕрты куы ахизай, уӕд дӕхи дарын зон, дӕ худ сис, хъӕрӕй ма дзур, иуӕй-иутӕ ма бӕгъӕввадӕй цыдысты, фӕлӕ уый кӕмӕн йӕ зӕрдӕ куыд загъта, афтӕ. Тамир цы худисӕн бынаты тыххӕй дзуры, уый, зӕгъӕн ис, ӕмӕ се ппӕт кувӕндӕтты дӕр уыдысты. Арӕх-иу бӕлццӕттӕ ӕмӕ ӕцӕгӕлон адӕм бафиппайдтой, Ирон нӕлгоймаг нысангонд дуры размӕ бацӕуы ӕмӕ йӕ худ сисы. Хъомыс не мбаргӕйӕ сӕм афтӕ каст, уый дурӕн кад кӕнынц ӕмӕ кувынц, зӕгъгӕ. Уыцы заман ирон адӕм хохы ӕрдзы хъӕбысы цӕргӕйӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, сӕ кувӕн бынӕттӕ дур ӕмӕ хъӕдӕй амадтой. Уӕвгӕ, абон кӕд размӕ стыр санчъех акодтам, уӕддӕр нӕ фыдӕлты звӕд ӕмӕ ахуыр нӕ халӕм. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕм мӕнӕ ацы парчы иу бӕлас. Зӕй мӕхӕдӕг баййӕфтон, Уациллайы бонтӕ уыдысты, сӕрдыгон, ӕнтӕф, ӕмӕ иуафон арв нӕрын райдыдта, гуыбар-гуыбур. Ӕмӕ ӕвиппайды иу бӕласыл ӕрвдзӕф ауад. Йӕ къалиу ӕрхауын кодта ӕмӕ йӕ сӕры цъуппӕй суанг йӕ уидӕгтӕм дӕлдзӕх ахӕццӕ и. Бӕласӕн йӕ зӕнгыл ныууагъта бӕрӕг фӕд, хуым кӕныны ауӕдз куыд вӕййы, раст ахӕм. Мӕ мӕхинымӕр зӕгъын, ай цыма цавӕр диссаг у. Цалдӕр боны рацыд ӕмӕ та уыцы бӕласы цур кӕсын ӕмӕ дидинджытӕ ныссагътой, мӕнӕ цоппай куыд вӕййы, афтӕ. Йӕ ныр уыцы ӕрцӕфы адӕмӕн Уацилла йӕхи равдыста, йӕ хъару. Ӕнӕуи дӕр ӕй зыдтой, кӕмдӕр кӕй ис, стыр тых дзы кӕй ис, уый. Ай та мӕнӕ йӕ бонтӕ уыдысты мӕ адӕмӕн йӕхи ӕргомӕй равдыста. Ӕмӕ уый фӕдыл ацы бӕлас дӕр цыма хицӕн бӕлас, цыма дзуар у, афтӕ ахӕм нысан дзы рауад. Хатдзӕг скӕнӕм, гуымирытӕн кувӕг не стӕм. Мах кувӕм ӕрмӕстдӕр Стыр Хуыцаумӕ, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕм. Нӕ аудӕг дзуӕрттӕ та сты алы кӕмтты. Сӕ бынӕттӕ та фыдӕлтӕй нырмӕ нысангонд цӕуынц дуртӕй ӕмӕ хъӕдӕй. Иу хатт ма уын стыр бузныг зӕгъӕм уӕ фарстӕн. Ноджы нӕм сӕ ӕрвитут. Уе ппӕт дӕр Дунесфӕлдисӕджы уазӕг ут. Ныр та уал нӕ ног фембӕлдмӕ.